Dek, jangan duduk. Naik surang. Pandai tu lanjut tu lah. Pandai naik surang ni. Tak apa-apa lah. Hei, masuk duduk. Lain tu basah aku duduk ni. Ah. Baca. Satu, dua, tiga. Lagi. Nampak puncak. Wah, sarang urang dapek.